Xanana Gusmão haruka ona karta ba Prabowo atu investiga kle'an kazu insidente iha fronteira Timor-Leste ho Indonézia. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sesta ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu governu nian, no mós relata akontesimentu ida iha fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia iha área Oekusi nian, ne'ebé hakanek sidadaun Indonézia ida, no mós hakanek membru UPF na'in-tolu. Xefe governu ne'e afirma, haruka ona karta ba Prezidente Repúblika Indonézia Prabowo Subianto, no Embaixadór Indonézia nian iha Timor-Leste, hodi husu atu halo investigasaun kle'an ba akontesimentu ne'e, nune'e labele akontese tan iha futuru. Só aproveita informa ba Prezidente kona-ba problema ne'ebé mosu daudaun iha Oekusi ne'ebá. Sin, iha ne'ebá, ha'u hakerek tiha ona surat ida ba Prezidente Prabowo, hakerek mós surat ba embaixadór iha ne'e, hodi dehan katak buka took. Tanba ita-nian sira temi karik dehan, oh, sira maka, sira-nian mós dehan fali ita maka, ne'ebé halo misaun konjunta ida para investiga didi'ak tanba labele akontese tan. Sidadaun ida ne'ebé kanek tanba deskonfia tiru husi elementu PNTL ne'ebé destaka iha fronteira, enkuantu membru UPF na'in-tolu ne'ebé kanek tanba tuda husi sidadaun Indonézia balun. Iha enkontru ne'e xefe governu mós aprezenta ba xefe Estadu kona-ba negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia ne'ebé hala'o ona foin lalais ne'e. Agostinho da Costa, GMN.